Цӕгат Ирыстоны дыууӕ адӕймагмӕ омикрон штамм рабӕрӕг. Уый тыххӕй республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ныртӕккӕ ковид-стационартӕм ӕххуысагур чи фӕсиды, уыдоны нымӕц дыууын 2% фӕкъаддӕр. Ныхас цыд ӕнӕзмӕлгӕ мулк ӕмӕ зӕххыты номхыгъдыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта хъуыддаг фӕтагъддӕр кӕнын. Вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй 60 000 объектӕй хыгъдмӕ хаст ӕрцыд 7200. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, инвентаризацийы ӕппӕтӕй къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Аппаратон ӕмбырды ма куыд суынаффӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ боны фӕстӕ райдайдзысты бӕрӕг кӕнын республикӕйы карьерты уавӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой регионы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрадӕй. Бынаты ӕркӕсдзысты бардӕттӕг гӕххӕттытӕм. Уымӕй уӕлдай, куыстыты гуырахст лицензимӕ гӕсгӕ у ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта фыццаджыдӕр хъус ӕрдарын, цӕугӕдӕтты донвӕдты цы карьертӕ ис, уыдонмӕ. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ахуырады фарстатыл дӕр. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 16 кадетон къласы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы нӕ байгом кодтой. Регионы разамонӕг бабар кодта фарстайыл цыбыр рӕстӕгмӕ бакусын. Уымӕй уӕлдай профилон министрад бакусдзӕн ног ахуыры азмӕ республикӕйы скъолаты инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ байгом кӕныныл. Албегты Эллӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй мӕйы дӕргъы скусдзӕн сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕрцы ныййарджытӕ исдзысты СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ сӕ сывӕллӕтты скъола кӕнӕ рӕвдауӕндонмӕ райсыны тыххӕй.